Sett, við getum sagt, þetta nú bara dæmi sem hann tekur í bókinni. Í num, til dæmis direction. Og svo getum við opnast laufusvega og talið upp sem þetta vera stefna. Og stefnan getur verið, og yfirleitt að nota stóri stafir, north, það má vera litlir en það bara svona venja. Norður, eða ég vil ekki tala gamla móðumálið. Norður, suður, austur, vestur, eitthvað þín hlut. Ekki verstur, heldur vestur. Svona, og þetta þýðir í raunni bara það að nú get ég nota þetta direction í rauninni svolítið eins og tag. En hérna, ef ég býtil einhverju breytu sem af taginu innan gæsilega bara direction, að þá getur hann bara innihaldi fjögur gildi sem eru þá norður, suður, austur og vestur. En þetta implementara með sem tölum. Norður, ég gæti sagt norður sama sem, já við skulum býða með það, það í rauninni verið að segja norður 0, það norður, 1 suður, 2 austur, 3 vestur. Þannig að ég get til dæmis sagt hérna núna, direction, eitthvað, hvert stefnan á Esjuna? Esja, ég ætla að segja direction Esja eða eitthvað. Og svo get ég sagt eitthvað, Esja tekur gildið til dæmis norður. Og svo get ég sagt, eitthvað svona if Esja jafnt og norður. Þá ætla ég eitthvað að gera. Esjan í norður átt, eitthvað þín líkt. Svona. Svo get ég átt eitthvað else, eitthvað bla bla, ég nenni því. Sjátt. Núna vænt átt að koma textin eða ekki, esjan í norður. Eða esjan í norður átt. Svo get ég sagt hérna að ef hún í suður að þá eitthvað annars. Nú væntanlega skrifast ekkert út. Af því að ég búin að segja að Esjan sé í norður en ekki suður. Ég get líka sagt eitthvað svona, ég get sagt sé át. Sjáðu, ef ég segi núna og það í rauninni bara tölugildið þarna á bakvið. Svona neinn. Sjáðu, núna myndi væntanlega skrifast út sem þetta. Hér Esja jafnt á norður, þannig að það kemur væntanlega textin Esjan í norður. Svo en ég myndi skrifa síja át það sem í norður, að það bara settin tölugildi hérna 0 á bakvið þetta. Svo settin tölugildi 1 á bakvið þetta. Tölugildi 2 á bakvið þetta. Þannig að það skrifast bara hérna 0 og 2. Það byrjar á nulli. Ef ég myndi núna að segja norður jafnt og, ég ætla að setja inn norður jafnt og 7, þá myndi þetta byrja á 7. Ef ég vil láta byrja á 1 til dæmis, þá geti ég sagt svona norður jafnt og 1. Þá myndi suður vera 2, austur 3 og vestur 4. Þannig að núna kemur 1 og 3. Þess að
þetta er stundum notað ef menn vilji hafa svona einhverja valmöguleika og geta kalla á einhverjum nöfnum. Þá maður í raunin eins og maður sé að vinna með tölur, en maður getur sagt eitthvað svona, maður getur búið til flokka og sagt hérna sköllóttir og ljósærðir og eitthvað. Og ef maður vill geta sagt if Jón er jaft og sköllóttur, þá getur maður gert það með því að búa til eitthvað svona. Í staðan fyrir að segja if Jón er jaft og 0 og það því að hann sé sköllóttur.